Dios. Bueno, Hola chicos, ¿cómo están? Hoy vamos a hacer, tatuajes caseros, temporales. claro, y los tatuajes van a ser... ¿Temporales? Es que no sabía qué quiere decir ella. Yo tampoco. Bueno, a ver. Esto no lo vamos a cortar porque es casi el tercer intento que estábamos haciendo en la entrada, solo en la entrada. Sí, bueno, Juli, busca tu tatuaje. Vamos a utilizar esto. Tatuaje. Lo tenemos que imprimir de una máquina, ¿no? Nosotros no probamos de color porque... Yo he probado de color y no funciona. Me ha quedado todo lo amarillo, pero los otros colores no. Entonces mejor. Bueno, intenten. Vamos a utilizar la blanco y negro, que es lo que sí queda. Así Quedan muy bien. quedarían algunos. Bueno, y también vamos a necesitar quita esmalte. Y algodón. Bueno, vamos para el procedimiento, vamos a cortar un poquito. Yo voy a cortar un poquito porque... Ok, vamos. Yo creo que Porque mira, o sea, no voy a poner. Toma. Y van a ponerlo donde ustedes quieran. El algodón tiene que estar a medida de su tatuaje. Así va a ser mucho más fácil. Que no se quede una parte y no pase nada. Por ejemplo, este sí entra, ¿ves? ¿Ves? Entra. Entonces, vamos a usar esta parte. Y después vamos a grabar un poco. Bueno, no importa. Y después vamos a grabar un poco de que cuando vamos al parque y toda esa cosa. Bueno, de eso. Chin, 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 chin. Ok. Bien, vamos a poner el tatuaje donde queramos. Yo la voy a poner acá, ¿eh? Ay, coño. Sin malas palabras. Ay, sorry. Eso lo vamos a poner un bip. Dale. 3, 4, 5, 31 segundos. 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Voy a esperar un ratito más porque 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. A ver. ¡Au! ¡Wow! El mío salió horrible. El mío no tanto. Miren el mío, parece que querés que lo mate. A ver, No sé si sé. y si Ay. salió feo o borroso, lo único que vamos a hacer es pasarle Rápidamente. un poco. Porque se le va a secar. Así terminaría todo. No sé si se ve. Ahí. Sí, ahí se El ve. tuyo salió bien. Se ve precioso, hermoso. Acá tengo otro que se ve. Y tengo otro en la pierna. Acá. No sé si se ve. No puedo levantar la pierna tanto. Ay. Bueno, después se la muestro. Bueno, me parece que la Juli tuvo un problemilla. Entonces, vamos a cortar el video acá. Y vamos a poner los bloopers. Bye. Tatuarse un pandita. ¿Dónde? Acá. Vos poneme Ah, todo. espera. Vos hacémelo. Ah, sí. No te muevas. Tengo miedo, Juli. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Cuando me lo saques, lo tiramos al piso, nomás dejamos que se caiga. 30, Un poquito. 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42,
43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Ay. ¡No! ¡Ay, qué horror! No, ya me rendí, Juli. Y O por sea- eso te decía la pluma. Ay, bueno, vamos a la pluma. Cuarto intento. Ok, bye. Sí. Entonces, chabón. ¿Qué es esto? Ah, Vamos te a... corté. No. Ay, me cagué todo. No, esto me quiero imprimir. Ah, Bueno, si te querés imprimir yo. no, mentira. Porque mi hermosura es algo subnormal. No, espera. Buscar la cosa, nena, dale, no se vaga. Ah, ¿qué hora es? Ay, 53. Dale, rápido, que si son las 3:53. Ah, Ahí. sí. O ahí, acá, o sea, acá. En la parte más. Pero es que mira, está negro. No importa. Quiero que me vean. Dale ahí. Sí, sí, te juro que si una se hace y la otra, me la borra una. Este, sacátelo como te lo sacaste ese. Porque yo... Si este no sale, no me lo hago. Ah. Santa ¿No te María. acuerdas? Ay, espera que me meo. 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. 40. ¡Salió bien! Esta nomás. No, esa la borramos y listo. Sí. Dale. Dame, un pedacito nomás. Espera, que te borro esta parte. ¿Está grabado? Espera. Quiero que me vean. Pero ¿por qué tu León Berger salió perfecto? Ay. Porque soy una experta tatuadora, baby. O sea, nadie va a alcanzar mi nivel. Capaz que hagan un mejor tatuaje que vos. Pero esto es caserito, o sea, hello. Mira, que te lo tatúen, que te quede pegado en tu piel, si te lo puedes hacer vos en tu casa, güey. ¡Qué chingas! Chingas. Y si no te gusta después, pues. Bueno, y hasta aquí el video de hoy. Esperamos que les haya gustado. ¡Chao! Entonces, chabón. ¿Qué es esto? Ah, Vamos te a... corté. No. Ay, me cagué todo. No, esto me quiero imprimir. Ah, Bueno, si te querés imprimir yo. no, mentira. Porque mi hermosura es algo subnormal. No, espera. Buscar la cosa, nena, dale, no se vaga. Ah, ¿qué hora es? Ay, 53. Dale, rápido, que si son las 3:53. Ah, Ahí. sí. O ahí, acá, o sea, acá. En la parte más. Pero es que mira, está negro. No importa. Quiero que me vean. Dale ahí. Sí, sí, te juro que si una se hace y la otra, me la borra una. Este, sacátelo como te lo sacaste ese. Porque yo... Si este no sale, no me lo hago. Ah. Santa ¿No te María. acuerdas? Ay, espera que me meo. 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. 40. ¡Salió bien! Esta nomás. No, esa la borramos y listo. Sí. Dale. Dame, un pedacito nomás. Espera, que te borro esta parte. ¿Está grabado? Espera. Quiero que me vean. Pero ¿por qué tu León Berger salió perfecto? Ay. Porque soy una experta tatuadora, baby. O sea, nadie va a alcanzar mi nivel. Capaz que hagan un mejor tatuaje que vos. Pero esto es caserito, o sea, hello. Ah.
Mira, o sea, que te lo tatúen, que te quede pegado en tu piel, si te lo puedes hacer vos en tu casa, güey. Qué chinga. Chingas. Y si no te gusta después, pues. Bueno, y hasta aquí el video de hoy. Esperamos que les haya gustado. ¡Chao! Vamos, ya falta poco para que vayamos al parque. Va a estar súper divertido. Y vamos a grabar casi todo.